Ngasisu mahusagumna mayamgidamakta nungairaba phungawari ama uduna lakjari. Wari asibu ibirakpi siya hobijam. Wari asigi mamingna Yaikomba amadi Yaishi-lembi. Thaina mamangai matamda ningthau panba leibak ama leirami. Leibak ado yamna ingna chikna saba thakpa wattaba leibak amani. Leibak adugi ningthaugi mamingna tangba haina kaurami. Aduga maharani gi mamingna Tamphasana haina kaurami. Ningthau amadi maharani anigi Naitom poksabi machanupi amasu leirami. Mamingna Yaishi-lembi kaurami. Yaishi-lembi masak matau aduki matik phajabi nauna laisa phagalaklibi nupi macha amani. Muraba mahaki samlang koidanabi maithong saji misnabu ngamjabi misna. Yaishi-lembi gi masada awatpa amatta leiramdi. Mabu awuba kayana mahaki phajabada ngaunarami. Adubu laibak ningthaugi Naitom poksabi Rajkumari oirubana miyoi kana amatana hangatna yengluba ngamnade. Ningthau tangbagi laibak adugi manungda piklaba Yaikol haina kauba khul macha amasu leirami. Hairiba khul ado Chingya amagi manakta leirami. Yaikol hairiba khul ase mising yamna taramde. Mising yamna tajadrabasu hotnabadi leplamde. Khul asida leiriba miyoising amana amagi mating pangnaduna arai leita tathok tasin tawnaduna yamna nungsinana pukchel tinana harau tayamna leiminarami. Matam-matamgi chana thaknaba pothoksing leptana puthoklami. Hotnaba leptabana atopa khulsingdagi hena pothoksu marang kaina puthokpa ngamlami. Yaikol hairiba khul asida Yaikomba kauba pakhang amasu leirami. Yaikomba mathanta yum aduda leirami. Mahaki palem panthau animak mapugi leikolda hainam leinam oina tinkhre. Yaikombagi mama mapana hinglingai matamda mahaki damak lau sing marang kaina thambirami. Mahaki lau hingkhol aduda matam-matamgi oiba mana masing kaya tharami. Yaikomba kana leijadraba asun anagi matiengsu yamna pangbirami. Maram asina mahakpu khunna adugi miyamna luna tawbirami. Nongmagi numitni Yaikomba magi leikaigi ahal oirabi hanubi amagi mayumda chatlami. Yum adu yaurakpada ahan hanubi ado thekpa ngamboi ngamdaboi tawduna singja akangba khara thektuna leirami. Yaikombana abo Kaigino singja thektuna leiramlibadubo ai laklaga dum theklasu yabado. Hanubi aduna Isua nang laklabra asi hairaga amuk makha tarai. Isuna ayuk nong hek nganbadagi wana thabak sururaga warengkhai halaklaga pothaduna leigadaba matamduda abokisida amuk laktuna aigi seba tawbado isu yamna waramani. Aduna abokna tawba ngamloidaba makhai isuna tawrabasu aina tawba ngamba masa masudi isuda amuk yetpado nungaitadana abokna sum tawbanida. Yaikombana asumna hairai. Abokna karisu tawganu nasu nupa masa phaba ama leirisidi aina loina tawbige. Abok wananabani. Adugi saruk ai lakpa ngaiba oina nungaina pothaduna leithou. Hanubi aduna hoi isu maram mokraba ama leiringaidabu karigi wazaruni haigene nungaina dum leithokedahe. Yaikombana adumaina wakhaldo nungai thokna leyoba. Hanubina hoi isuna haiba chummi. Ngasaidagi masu maben wari sana Yaikombado thabak tawribani. Tanja aduda ahal hanubi adugi yumthangnabada leibi nupi ado hanubi adugi nungdangi sak thongbiba laklami. Nupi adugi macha nupi gana hanubi adugi sak ising nungtigi ayuk nungdangi thongbibani. Nupi adubu lakpada Yaikombana abo itay masu lakle aisu thabak loire amuk hankrage. Hanubina hoi chatlo. Yaikombana iboki chujak maru thananaba leibado khara pukhrage. Aigi mamangi inkona duda thajinge tawbani. Hanubina khara yamna pukhoko chujak to ahawba chujakni.
ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯏꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝ, ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ?" ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅ "ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ? ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ "ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯍꯟꯒꯦ." ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ?" ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯏꯇꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏꯀꯣ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯕꯤꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ "ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯅꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ." ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯁꯦ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯁꯦ." ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ?" ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ "ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯇꯥꯁꯤꯡꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅ ꯂꯧ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯅ ꯁꯦꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯐꯥꯔꯨꯒꯦ, ꯁꯥ ꯆꯥꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯅꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫
Liri sitpa angauba malangba mana yeibada nuzao oibigi samlang adusu maning tamna hai humli. Mazai be mayai si lembina mata sing aduda asumna hairaklami. Yengu itamayam konungi kha thangba somda leiriba ningthiraba pat ase phajadra. Mata amana hoi phajaye ita uchek makhal makhal singchina punna punna saktaminaba sina pat asigi magunbu hapli. Mata amana amuk asumna hairei. Itamayam asumda mukta yengu singsang asigi nakalda tariba khun ase piktak tauna yamna nungsidro. Masai bema yaisi lembina asumna kumlai. Khul ase yamna ingna chikna leiba mali. Khul asida changluse itamayam. Mata sing adusu hoyaye chatluse ita haiduna. Khun aduna leiriba maikei adomda chatpa horami. Rajkumari yaisi lembi hoina satliba khul ado yaikhom khuldani. Rajkumari amadi mata sing ado asum chingsang aduda lakpana saji macha pokpa kuidriba ama makhoigi mamangda leirami. Saji macha adubu ubada Rajkumari yaisi lembina sagoldagi kumthaduna nanbirami. Ngasai makhai saji macha adubu sagadabagi lumduna leiramba nongsa ama songsilai. Manai sing adusu Rajkumari bu nongsa adudagi kannaba khonglei thuna chensilai. Adubu nongsa aduna Rajkumari bu namsinkhi. Tanza aduda tenjai amana nongsa adugi mathabakta panbadagi shirami. Manai sing aduna nongsa adubu chingthoklaga Rajkumari bu haugatlami. Mayam ado ingak ngaklami. Lakliba sing ado ten paiba amata yauramde. Aduga matau karamna ten kaplaklibano haiduna koilei leiduna yenglaklami. Asum yenglakpada ure phibam murti chumba nupa ama ten baiduna leiriba ado. Nupa ado atai kanasu nate yaikhombani. Yaikhomba umangaduda sa tanba laklambani. Asum sa thirakpada nongsa amana Rajkumari adubu hatnaba tauba adu ubadagi nongsa adubu magi tenna kaptuna hatpani. Yaikhomba magi tena panduna siraba nongsa adugi manakta sangsilaklami. Asum sangsilakpada nongsa aduna hatnaba tauramba adu Rajkumari oirambaduda khuruk khudak kunduna leirami. Rajkumari yaisi lembina haugatlo haiduna mamai nongkhalakpada Rajkumari gi ningthiba masak ubada yaikhomba wa amata haidana munna yengduna leirami. Laibak adugi Rajkumari yaisi lembi kaubi masak matau yamna phajabi ama lei haibadi mayamna hainabadagi tari. Adubu masakti amuktasu udribani. Adubu ngasidi Rajkumari yaisi lembina magi mitmangda leplaba adudadi yaikhombodo Rajkumari gi phajaraba nungshiraba maithong ado urubada pungaw ngawkhre. Rajkumari yaisi lembisu nupa adubu munna yengjai. Ahanba unaba aduda pakhang laisa anido amana amabu apamba nungsiba phaunarami. Ngaihak wa amata ngangnadana munna yengnaduna leiramlaga Rajkumari aduna asumna hairaklami. Somna aigi thawaibu kanbibagidamakta sombu thagachari. Somgi mingbu kari kauge. Maduda yaikhombana asumna khumlai. Masai bema aigi mingdi yaikhomba haina kauje. Tanjaduda mata amana asumna hairaklami. Rajkumari ngasigidi konungda oina halasi nongo oina phajana chatlasi. Rajkumari na hoi halasi. Asi haiduna magi sagolda tongkhatlami. Aduga aroiba oina yaikhombada yengjaraklami. Rajkumari hoisu konungda hankre. Yaikhombasu nongsa asiba adubu lenjumda thangatuna mayumda hankirami. Magi khun ado yauroktuna mana halakpa nongsa adubu khunjasing aduda khara khara yelami. Rajkumari yaisi lembisu konung yauraduna thokiba pumba mama Maharanida tamjarami. Masagi wadu tabada mamana mathwai waraduna asumna hairaklami. Imagi ibema matungdadi adumna umangda khak chatkanu. Atai phajaba mafamda chatpadi chatlu. Aduga umangdadi amuk hanna chatkanu ko. Ichana thantani. Ichana phatta nungda thoklabadi imadi kana yengduna leigani. Asi haiduna kapli. Kapliba mamabu yaisi lembina themjinbirami.
Mama Maharanina asumna amuk hanglai. Ichagi thawaibu kanbirakiba nupa adugi leifamna kadaidagino. Yaisi lembina ima magi leifamdi ai hangaudre. Maduda mamana nangi thawaibu kanbirakliba nupa adugi maming leifam hanglamdana laklibadi karigino. Thagat wahai amatasu hairamdana. Yaisi lembina ima nungsibi thagat wahaisu haijarami mamingsu hanglai leifamdani hanglaktaba. Ita singna konungda halase haibaduda adum halaklabani ima. Phare phare napaning thawda haiduna thihalage. Maduda yaisi lembina asumna hairaklami. Ima ipaning thawdadi hairuranu ngasigi thawdokse karigumba ipaning thawna khangkhrabadi amuk hanna konungi wangmada ita singa chatuna koiba langba phanglaroi. Mamana phare phare pothajaro asi hairamduna mama Maharani ado thokre. Yaisi lembidi yaikombagi wakhalda tauduna leiri. Asomdana yaikombasu Rajkumari yaisi lembigi nungshiraba phajaraba masak aduta magi mamitta uduna leirami. Asumna numit ase haukre. Matam kharagi matungni laibak adugi ningthau tangbana magi naitom pokchabi machanupina sahi kulhumdoi surakpagi mapok numitta nungaiba kumhai ama pangthoke khalami. Ningthau tangbana Maharani Tamphasanada asumna hairami. Taribra leima handak isagi sahi kulhumdoi surakpagi mapok numitta laibak asida harau kumaya masinge haina khali. Nangi mot amata hayudana. Maduda Maharani Tamphasanana asumna kumlai. Iningthauna phagani khanbado aishu adum yazare. Maduda ningthauna phare phare. Adudi laibak miyam khangnaba sagol pau chen khrage. Asi hairam laga thokre. Hai khibagi matung inna ningthauna magi manai singda sagol pau thakhirami. Sagol tongba lanmi sing aduna laibak aduda leiriba khun khuding chatuna ningthaugi pau chelami. Thangnaba laibak amagi ningthaubusu kumai harau aduda saruk yaba laknaba laibak sigi ningthau tangbana magi manai sing thakhirami. Thangnaba laibak adugi ningthau adugi mamingna Megha haina kaurami. Mahakisu machanupa ama leirami. Mamingna Nongthang haina kaurami. Laibak anigi ningthau anisi yamna nungsinana tinaba marupni. Khun khudingi pau piba chakkiba ningthau manai singdo yaikombagi khul adudasu yawraklami. Sagol tongba lanmi aduna asumna miyam tanaba laurami. Hayeng laibak pokba numit ase laibak ningthaugi naitom poksabi machai bemagi sahi kulhumdoi subagi mapok numitni. Maram aduna laibak ningthauna konungda nungaiba kumai harau tawgadauri. Maram aduna khul asida leiriba ahal angang pumnamakna konungda laktuna kumai asibu saruk yagadabani. Taw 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 asumna lauduna satkibado yaikhombasu tarami. Hayengdi masu konungda chatuna kumai harau adubu yauba chatluge khanjarami. Yaikombana konungda satningliba ase kumai harau adugi yauningbagi nate. Magi thamoibu hukibi Rajkumari yaisi lembibu uningbagini. Yaikombado Rajkumari yaisi lembigi nungshiraba masak ado uningbana. Numit ado prap prap loihaninglami. Adubu mana phana numit ado loihaninglabasu numit adudi machi lengdabagumna tawba aduda mahak wana khanglami. Asomdana konungdasu Rajkumari yaisi lembido maithongda makalamna nungaiba wakhal amada tauri. Asumna mathanta haijay aigi thamoi nungdala chariba tamba nupa adubu hayeng konungsida lakadauriba jatla. Kuire nungsiba magi saktambu uraktaba uningbana khaurangli. Asumna mathanta nungaiba manglana madalairingai mata singkhara changlaklami. Mata amana ita nungsibi kanagi wakaldano itana nokmi tawduna nathanta murum sonduna leiramlibasibo. Rajkumari yaisi lembi karisu khumdana adumak leirami. Maduda mata amana amuk asumna hairaklami. Nongma umangda itagi thawaibu kanbikhiba tamba nupa adugi wakhaldaro itana ungduna leiramlibasibo. Handakti Rajkumari yaisi lembina asumna khumlai. Ita mayam aise tamba nupa adugi wakhalda ngauduna chatkadauri.
नुपा अदुबु अꯩगी थमोइना तसेंगना नुंगसिजरुरे असी हाइदुना ममाई अदो लैसिंदुना लैखी मता अमना असुमना अमुक हाइरई अꯩगी इता नुंगसिबिसे अपाम नुंगसि फावरकले मता अैखोय मयामबु थादोक्तुना चटलगे खल्लबा माले राजकुमारी याइसिलेंबिना मता अदुबु कोलगा इता नुंगसिबी इता मयामबु अैना कैदौबगी थादोक्लगा चतोइनो मता अमना अमुक असुमना फागी तौरकलमी इता याइसिलेंबिबु नुंगसिलांग थाक्तुना अवाबा पीरिबा तंबा नुपादो हयेंग कोनुंगदा लाक्लबदी इताबु वहनबगीदमक्ता फादुना पुरकलगा इतागी नफमदा सिनगे नखुत्पेना चैराकपियु इता असी हाइदुना मखोय मयाम पुन्ना नोकमिने मथंगी नुमितनी कोनुंग अदुदा लैबाक मियाम सुना तिल्लरे थंगनबा लैबाकी निंगथौ मेघजु मचानुपा नोंथांगा पुन्ना निंगथौ तांगबगी कोनुंगदा यौरकले निंगथौ तांगबा अतोपा लैबाकी निंगथौ अदुबु हराव तयामना ओक्लमी निंगथौ तांगबना मरु करिसु कोइगनु लेंसिनबिरौ मदुदा अतोपा लैबाकी निंगथौ मेघना मरु उन्नखिदबसु फना कुइरे असी हाइदुना जेजेना कोनै मचा मचासु सखंगना हलमी ngaihak leiraba matung ningthauna magi praja singda asumna lauduna hairakhlami aigi nungsiraba praja pumnamak aigi amata pokchabi ichagi sahi kulhumdoi surakpagi mapok numit asida silliba kumai asibu lakpi bagi damakta ningthau aina nungaiba phongdokjari asi hairaga ningthau phamthaki leibak miyamnasu iningthauna yaifare haiduna amata oina laurami ningthauna kumai haunabagi ayaba piraklami निंगथौगी अथंग फंगलबनिना मनाई अमना असुमना लाउरई मियाम पुंबसु ताबियो ngasiगी कुमई असिगी अहान बहुदोपो ओइना चाउरबा लमसन अंगावबा फाबगी थौरम अमा हाना तौगनी मरम अदुना लमसन अंगावबा असिबु फाबगी थौरम असिदा सरुक याबिनिंगबसिंगना सरुक याबा यागनी असि हाइरगा चाउरबा लमसन अनि थादोरकलमी लमसन अनिदो फी कामदुना थोरकलमी लमसन अचौबा अदुबु उबदा मियामदो लाव खोंगबा हौरई ngaiहak leiraga kumai adubu saruk yaba yawba lakpa miyam adugi maraktagi masa mau pharaba mi khara thoraklami राजकुमारी याइसिलेंबिसु थोरकलिबा नुपा मयाम अदुगी मरक्ता माबु कनबिरखिबा तंबा नुपा अदुबु यावब्रा हाइदुना मुन्ना येंजै अदुबु यावरमदे मदुदा ngasai makai nungaiba asa amada lejaramba राजकुमारी याइसिलेंबिदो माइथोंग अदो खंगहन हंजिन खिदुना कुमई अदो येंनिंगबा फावरक्त्रे मता राजकुमारी की मतवदु खंगलदुना मता अमना असुमना लोना हाइरई इताइबेमा ngasiसे नंगी नपोक नुमितनी नुंगाइतबा सकफम उtkanu नुपा दुदी अखोय मयामना कोना चतुना थीरुसी असुमना हाइरमी मतागी वादु ताबदा राजकुमारी अदो नोकफेट तौरई ngaiहak leiraga kumai hauri masa mau pharaba nupaसिंग अदुना लमसन अनिदुबु फाबा ngamlamde lamsan angawba aniduna masa mau pharaba nupaसिंग दु ओइना कोटलगा लंगबदा अमदी वैखाइदुना सोकहलमी सोकलबा मियोइसिंग अदुबु मनाय खरना पुथोखिरमी मता मदुदा निंगथौ तांगबना मियाम अदुदा असुमना लाउदुना हाइरक्लमी नखोय मयामगी मरक्तगी थौना फबा कनानो थोरक्तुना लमसन असिबु फारो फाबा ngamba मियोय अदुदा निंगथौइना मना मथुम चाउना पीगनी मना मथुम चाउना पीगनी हाइरबसु चाउख्रबा लमसन अदुबु कीबदगी कनासु थोरक्लमदे कनासु थोरक्त्रबा अदुददी थंगनबा लैबाकी निंगथौ मचानुपा नोंथांगना मपा निंगथौदा असुमना हाइरई इपाई बुंगो लमसन अंगावबा अनीसे नचाना ओइना फाजरुरगे असि हाइदुना अयाबा लौरमी निंगथौ मेघनासु मचादा सुमना हाइरक्लमी इपागी बुंगो इचाना लमसन अंगावबा अनीसे फाजरुरो मपागी याथंग फंगबदगी नोंथांग मागी मफी सेमलदुना लमसन्ना लैरिबा अदुदा चंगलक्लमी मियामदो तुमिन्ना येंगनदुना लैरमी अतोपा लैबाकी राजकुमार नोंथांगना लमसन अमबु मची अनिदुदा पाइदुना हाइथुई तुमिन्ना येंगनदुना लैरंबा मियाम अदो लमसन अदुबु हाइथुखिबा अदुदा लौसिलक्लमी राजकुमार नोंथांग लमसन अमबु हाइथुरमलगा अतोपा अमदुदा अमुक मुकनै
Mapangal mathawna phaba Rajkumar Nongthangna lamsan adusu amuk haithui. Matam aduda ahanba Rajkumar Nongthangna haithukiba lamsan ado hawgalaktuna Nongthangda wainaba sensilai adubu khonglei-thuna leithoklaga amuk pharaga haithui. Lamsan aduga namnaduna leiringai atopa amaduna Rajkumar Nongthangda wairakpadagi paithoktuna tarami. Nongthangna sauduna lamsan adubu hatlage haiduna chensilakpada atopa amaduna amuk waisilakpada Nongthangdo wakhal mangduna takhirami. Manai kharana Rajkumar Nongthangbu thangdokhi. Haujikti lamsan adubu phaba ngamgadaba miyoi kanasu leitre khaladuna ningthau tangba wakhal warami. Amadi atopa leibaki ningthau magi marupki mamangda magi leibak ase akanba kanasu leitre khalamlagani khanbada ikaiba phaurami. Matam aduda lamsan adugi manakta nupa ama changlaklami. Nupa ado ubada Rajkumari gi mata amana lukthaduna leiriba mata Rajkumari aduda asumna hairaklami. Ita Rajkumari handak thorakliba nupa ase amukta sanami eng tabiyu. Matagi wadu tabada Rajkumari yaisilembbido nupa aduda yenglai. Nupa aduni ngasai makai Rajkumari na miyam adugi marakta yaubra haiduna yengjakhiba. Magi thamoibu hokhiba tamba mahak aduni lamsan adubu phagani haiduna changlakliba nupa adu. Yaikhomba leibak ningthaubu hana khurumjai. Aduga ningthaugi nakanda phamlibi Rajkumari yaisilembbidasu munna yengjaramlaga lamsan angauba anidubu phanaba changkhi. Ngasaidagi awaba maithong amada leirambi Rajkumari yaisilembbido haujikti maithong ado makalamna nokphet tawduna mahaki thamoida latuna thamliba nungsiba aduna lamsan phaba adubu yengjerami. Mamaibema Maharani su machagi matawdo khanglami. Adubu karisu hairamde adumak machagi matawbu yengduna leirami. Matam aduda wakhal mangduna leiruraba atopa leibaki Rajkumar Nongthang wakhal taraduna mapa ningthaugi manakta laklami. Rajkumar Nongthang lamsan aduna waikibadu masado karisu thoidokna soklamde. Maram aduna mahaksu mapa ningthaugi nakanda phamduna lamsan pharibado yenglami. Yaikhomba lamsan aduga kanna muknari. Amaga muknaringai aduda atopa amaduna wairai. Rajkumari yaisilembbi mathwai wajarami. Mapa ningthauda asumna haijarami. Ipa ningthau kumai ase loisinhanbiro. Lamsan angauba anise phajilhalo. Mapana asumna hairai. Ichabu kumai yengba ngamdrabro. Maduda Rajkumari na hoi ipa ningthau loisinhanbiro. Masagi matawbu yengduna leiribi mama ado chingnaba asum helakle. Tasengna nupa asiga macha nupi asiga nungsinaraba jatla haina khanjai. Ningthauna kumai ado loisinaba haige tawbaga yaikhomba hogalaktuna lamsan angauba anido leimaida sapu kanna thok haithui. Lamsan anido handakti hogalakhidre kumai ado yaikhombana mai paklami. Rajkumari yaisilembbi amadi matasingdo harauna khubak khurami. Kumai adubu yengliba mayam adusu khubak hauna khuduna nupa adubu thagatpiri. Ningthau tangbasu atopa leibaki magi marup ningthau Meghagi mamangda ikaiba nanglamde. Ningthauna nupa adugi manakta changbada Rajkumari yaisilembbisu yaurami. Ningthau tangbana nupa aduda he thauna phaba nupa nangi namingbu kari kobage. Nupa aduna iningthau aigi imingdi yaikhomba haina kaujai. Ningthau tangbana asumna hairai. Miyoi kana amatana phaba ngamdraba lamsan adubu nangna laina phaduna mai pakpagi nangi mana oina ningthau aina sanagi khaujause pirabani sese lausilu. Yaikhombasu mana mai pakpagi leibaki ningthauna pirakliba sana khaujau adubu lausili. Ningthau tangbana asumna amuk makhatana hairai. Yaikhomba nang ngasidagi aigi lanmigi luchingba oiro. Ningthauna hairakliba wa ado yaikhomba asumna khumlai. Iningthauna takpiribado nanai aigidi laibak yamna phabani. Iningthaugi wa adubu nanaina hiktokjaroi. Nanai ai yazare. Ningthau tangbana nungai rehe
Napau tabada asi hairamlaga atopa lebaki ningthau Megada onsinduna wari saki. Yaikhomba Rajkumari da yenglakpani adubu Rajkumari di mangonda mamit kuptana yengduna lairami anido ngaihak mitchanai. Rajkumari Yaisilembbi amadi Yaikhomba anina taunariba matau ado atopa lebaki Rajkumar Nongthangna urami. Madi khoidau thitpa makai sauninglabani adubu asauba ado phajinduna mapa ningthaubu kauthoklaga wari sanari. Numit ado mayamdi loina haraunai adubu atopa lebaki Rajkumar Nongthangdi Yaikhombada mamit khana yenglami. Kumai ado loirabanina miyam ado amuk hanaki. Atopa lebaki ningthau amadi Rajkumar su magi lebakta amuk hankre. Yaikhomba amadi Rajkumari Yaisilembbi anido nungtigi unaba phanglagani khanbada haraujarami. Asumna numit asidagi Yaikhomba konungda laiduna ningthaugi lanmisingi makok oikirami. Mayumda hankidre konungda dumak laikre. Matam khara haukre haujikti Rajkumari Yaisilembbi amadi Yaikhomba nungsi haina phongdoknaduna nungsinari. Machanupiga Yaikhombaga nungsinaba ado mama Maharani nasu khanglami. Adubu machagi nungsiba aduda yetlamdi. Maharani na haibadagi ningthau tangbasu khanglami. Adubu Yaikhombagi matik mathauna phaba ado khangbana ningthaunasu ayetpa karisu piramdi. Nongmadi ikhang khangaudana atopa lebaki ningthau Megado ningthau tangbagi konungda laklami. Ningthau tangbana magi marup ningthau Megabu taramna okpirami. Ningthau tangbana magi marup ningthau Megada asumna hanglami. Marupna itha thajadana aigida lakpabu kari lebage. Maduda atopa lebaki ningthau Megana asumna kumlaklami. Aina lakjaribase ataigi nate marupki ichanupido aigi imo oijage haiduna laklibani. Ningthau Megana lakliba ase machanupa Nongthangna haibadagi laklibani. Maduda ningthau tangbana marupna hairiba wafamse khara khajik thengmankre. Ichanupigi nungsijaba misak ama leikre. Mapani ngammi haiduna ichagi thamoigi nungsiba ado aina yeithatpa tawba pamde. Ningthau Megasu machanupagi hainaba chatpa ado yabiraktrabanina hankirami. Luhongba ado yaraktre tabada mapa ningthaubu usittabani haiduna Rajkumar Nongthang mai hauna saurami. Ningthau tangbagi machanupi Rajkumari Yaisilembbibu phaduna magi nupi oige khankirami. Nongma ningthau amadi Maharani magi leibak praja singda chanaba thaknaba amadi setna innaba phiron kaya leibak adugi khunnamada chatuna yenthoklami. Ningthau leitabagi khudong chaba lauraduna atopa leibaki Rajkumar Nongthangna magi lanmi mayam ama puraktuna konungdagi Rajkumari Yaisilembbibu phaduna pukre. Rajkumari Yaisilembbi phakre haibagi pau tabada ningthau amadi Yaikhomba manai mayam amaga chatuna Rajkumaribu kanba laklami. Rajkumar Nongthangna Yaisilembbibu puduna lakliba lambi aduda Yaikhombana thattuna leirami. Yaikhomba Rajkumar Nongthangna lakadaba lambi ado khangbana asamba lambida magi sagol adubu thauduna phaujilakpani. Mamangdagi hauna Rajkumar Nongthangna Yaikhombabu yadabani. Maram aduna Nongthangna Yaikhombabu hatlunaba magi lanmising ado thajilami. Adubu magi nungsibibu makhut thauri thuduna phaduna pukhibagi mai hauna sauraba Yaikhombana changlakliba lanmi pumba khudakta loisilami. Rajkumar Nongthangsu magi thangsang ado paiduna sagol ado kanna thaujilai. Adubu Yaikhombana yamna haisingna Rajkumar Nongthangbu maithiba pirami. Hatpa makti hatpiramde. Thangkhok aduna suduna wanthahalami. Ningthau tangbasu yausilaktuna phatraba Rajkumar Nongthang ado phaduna pukhi. Mayam loina chatkraba matung Rajkumari Yaisilembbi amadi Yaikhomba sagol amada punna tongtuna phajaraba pat amagi mapalda puraktuna pat adugi phajaba ado pena yenghalami. Yaikhomba amasung Yaisilembbi anido pat mapan aduda nungsi wari kaya sanaduna laiminari. Asumna pakhang laisa anido nungsi panthung yauki.